بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Sura Baqara, ayat nambor 40. E ayator mazé Allah Boni Israilor koum ólor uore ze ehsán ól goijjíl, iínor yad gorí der. Duniyair mazé Allah pakor bonda bondi ólor bútore, poigambor ólor ummoti ól, koum ólor bútore Boni Israilor koumor dóil Allar ehsán hásel goijjé dé, Allaye ehsán goijjé dé koum bor bicí hom. Októr uore, thaimor uore en en ehsán ól goijjé, ziín duniyai taajjub ói zagói, háiran ói zagói. Ehónor bútor jan basaibálla Feruinnare dhufaiyóre mari féler. Ze zaga báiyore Feruinna dhufer, zaga yían bái ítara basi zargói. Ehón miyúla sáballa bóli, ehón fattorottú faní, aró boóut kisimor ehsáni ókkol, en en cis ókkol Allar torfóttu fotafot thaimor uore diyé Boni Israilor koumore. Ziín insánolla bóli hásel ówa namumkin ói no fare de hodin hotá. Ettóttor ehsán ól goijjé, tar baujudiyó Boni Israilor koume Allar naformani goitté zorra borabor no bafe. Sekenor bútore bodoli zagói de koum óilde Boni Israilor koum. Te saitó gile Boni Israilor koum ziín asé yá, iín óilde woton dec áraiyá hodún koum accíl. Tará nizor woton árai félaiyé, cúdu dece dece foñte foñte duñrat accíl de hodún koum. Etebare añárar Ruáingga zatir hálot korib korib dháke dháke endilla mikká, decóttu neeli e decót, e decóttu zai o decót, no somaj thík asé, no mahól thík asé, háre hone manibó, háre hone ki hoibó, hono isab kitab sára. Tóile Boni Israilor koumoró e hálot. Asolot Boni Israil Hozorot Yakub alaihissalamor dusra nam. Tofsiror kitab ólot endilla aiccé. Toi e Boni Israilor koum ólor uore Allah boóut kisimor ehsán goijjé. Te Allah hoódde, "Ya Bani Israil, e Boni Israil, Yakub alaihissalamor oulad ókkol, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ói neemot tínore yad goró na, monot gorí soó, ziín aññí tuáñrar uore ze neemot ókkol diyí, iín tuáñra ekká monot gorí soó. Wa aufu bi ahdi, ar tuáñra añár wada fura goró. Ufi bi ahdikum, aññí tuáñrar sáñte goijjí de wada fura goijjúm." Wada ki en hoilé, e Boni Israilor koum ólor uore yó Allah thaime thaime poigambor ól di feçáiye. Poigambor ól íine Allar torfóttun kitab ól, Allar wohí ól, poigambor óle taráre fúnai dito thaime thaime. Te eçe Allar wohí ókkol ziín nazel óito Boni Israilor koumor nobi ólor uore, kitab ziín nazel óito, íinot mazé Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggúa nobi aibó de hotá yían hoó giyé. Tóile nobi íbare nobi buli hoi tuáñra mani loiba, en hoó giyé. Toi ebáfe hoó giyé zeén ekkán wada luwa za. Tuáñra uggúa nobi aibó de, ahéri zamanar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Íbar uore iman aníba, íbare nobi buli hoi mani loiba, biccác gorí loiba. Toi tuáñra íbar naformani nogoríba, inkar nogoríba. Yían wada goró. Te zodi tuáñra mani faijjó de óito gile, añí tuáñrare jonnotor dhoil neemot diyum buli hoi wada gorír, yián añár wada. وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Ar hás gorí añáre dhoro, yáni wada kélafi gorát mazé añáre dhoro. Yáni nobi no maniba saiyó tuáñra, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore no maniba, inkar goríba, en saiyó, ibare inkar goitté añí Allaré dhoraiyó tuáñra, tuáñra loi añí loiyóre wada asé. Kintu e Boni Israilor koumor bútore beci beci koum ókkol Rosul sallallahu alaihi wasallamore nobi buli hoi mani no lo. Kessú hás waja muúmikar ayat ólor mazé zahér ó, nobi buli hoi mani kiyá no lo. Yiánor, incállah, muúmika, yiánor tazkara aibó.